Սիրէ ընկերդ քու անձիդ պէս, Յիսուս կ'ըսէ, քու անձդ սիրէ։ Եթէ մենք մեր անձը չսիրենք, չենք կրնար մեր ընկերը սիրել։ Երբ մեր անձը թշնամի կը նկատենք, բնականաբար ուրիշներն ալ թշնամի պիտի տեսնենք։ Կան այդպիսի մարդիկ, չէ՞։ Բան մը չեղած տեղէն խնդիր կու տան, որովհետեւ իրենք հանգիստ չեն։ Իրենք իրենց անձին թշնամին են։ Սիրելի երիտասարդներ, պիտի խնդրեմ ձեզմէ, մի մտածէք, որ դուք տկար էք։ Մի մտածէք, որ դուք անզօր էք։ Մի մտածէք, որ դուք չէք կրնար այս կեանքի մէջ բան մը ընել։ Մի մտածէք, որ այս կեանքի մէջ բան մը չունիք։ Յիսուսով, Քրիստոսով զօրացէք, չարին առիթ մի տաք։ Չարին առիթ մի տաք, որ ձեզի խաբէ եւ ձեր ներքին խաղաղութիւնը քանդէ։ Չարին առիթ մի տաք, որ ձեր ծնողներուն հետ կռուիք։ Չարին առիթ մի տաք, որ պզտիկ նեղութեան մը առջեւ ծունկի գաք։ Դուք ձեր թշնամին կը դառնաք։